Azul d aḥmayan. Amek tettilim arkul? Atan Chopal-inu yeṭṭes. Chopal. Pipi-inu. Ça va? Atan, ha? Ça va, bébé-inu? Donc, atan aql-i deg ujardin-inu. Daxel la serre. J'ai une petite serre akkagi, mais bon, elle n'est pas petite. Yella kullec daxel, même afrijider yecɛel. Alors, yella uqjun, llant tyuzaḍ ata dakinna. Donc, je suis dans mon jardin. Je voulais juste faire un petit live. Voilà, mon petit bébé. Un grand bébé, un grand bébé, un grand bébé, un grand bébé. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-isellen, i wid i ɣ-iḥemmlen, bien sûr. Aql-i, là, on est déjà, aql-i dans ma serre, une serre. Yella kullec, ah. Ma deg unebdu, ventilateur, yella ufrijider, yella chauffage central, yeɛni, c'est une petite serre, ǧǧiɣ akk iḥerwasen akk, iḥerwasen akk i ttḥwiǧeɣ pour le jardin. Le matériel akk diɣen takit, ama le matériel de coriace, ama d les tondeuses, ama, enfin, aṭas n leḥwayeǧ akk ǧǧiɣ. Maɛlic. De toute façon, mačči nekk ara yesfaydin. D arraw-nneɣ akk umi nxeddem, umi nqeddec. Donc, ad d-nuɣal ar Ḥmed Aberkan. Atan toujours Ḥmed Aberkan, moustache, moustache, cclaɣem. Donc, azul fell-awen, azul. Wala ɣer tineggura-agi, ḥusseɣ iman-iw ciṭuḥ, cwiya kan. Même taɣect, cwiya kan diɣen, tettfibli. Mennaɣ deg Rebbi kan, sɛiɣ amkan-iw i ǧahennama, xaṭer lǧentin waqila atan akk din. Atan akk din, ṭṭfen akk imekwan din. Iɛerbuben-agi akk, arraw n leḥram-agi, nekkini, ur d-nniɣ ṣṣeḥ, nekk ur bɣiɣ ara ad iliɣ ɣur-sen. J'aimerais bien ad iliɣ ciṭuḥ, ad qqimeɣ toujours di Rumyen-agi, uɣur i d-rewleɣ akkagi. J'aimerais bien tanḍelt-iw ad tili, même ur tettili ara anda llan yinselmen. Tezmer ad tili di Fransa, mais ad tili, neɣ ad tili di tmurt taqbaylit, plus exactement di Tbuqart. Ulac inselmen dinna, donc Tabuqart mačči d inselmen. J'aimerais bien anda llan yinselmen akk ur neṭṭleɣ ara nekkini. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Yiwen kan uqcic yefka-d yiwet n lewṣaya, ugad-nni ikeččmen, meḥsub deg yiḍ, s axxam. Ad iqqim i lbar, neɣ ad iqqim d imeddukal-is, yettqeṣṣir, yettess ccrab, neɣ yettess lbira. Irkelli, efk-asen-d un conseil. Donc, mi yekcem f lweḥda n deg yiḍ, tameṭṭut-is ad tezɛef, ad nnaɣen, ad mserwin, tezmer ad tessiwḍen ɣer le divorce parce que iɛeṭṭel, tout ça. Wagi a wen-iqqar, i leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nwen, ur keččmet ara ɣef 3 s axxam. Qqimet alamma d ṣṣbeḥ, mi d-telli tmeṭṭut tawwurt ad teffeɣ lxedma, tkecmeḍ s axxam. Ur yettili ara imenɣi, axaṭer ur testufa ara bac ad tettnaɣem, bac ad temsefraqem. Là, c'est une bonne idée. Je lui tire chapeau. Une bonne solution, diɣ. Donc, azul fell-awen, azul aḥmayan. Nekkini, a wen-d-iniɣ daɣen takit, ɣef le 20 avril-agi, nniɣ-awen-id acuɣer, enfin, ur d-rgimeɣ ara, mais nniɣ-awen-id taḥya Tebboune, taḥya, ur ẓriɣ ara win akken, acu d-nniɣ, ttuɣ. Nniɣ-awen-t-id exprès bac akken ad ken-d-tourniɣ cwiya ɣef imenɣi-agi n le 20 avril. Xaṭer aṭas i yi-d-itabaɛen akken akk ɣef le 20 avril-agi. Donc, détourniɣ-asen cwiya l'opinion. C'est pas par faiblesse i t-id-nniɣ, neɣ par hypocrisie. Vive le MAK jusqu'à la mort. Vive la Kabylie jusqu'à la mort. Vive Ferhat jusqu'à la mort. Vive Aksel Belɛebbas jusqu'à la mort. Vive TV Taqbaylit jusqu'à la mort, mebla Maǧid Ɛelwac. Parce que wagi ur t-ḥmileɣ ara uqcic-agi. C'est bon. Xmas la Croix Rouge, ur ttekkiɣ ara akk, ur ḥwaǧeɣ ara akk ad sleɣ akk yid-s. Nniɣ-awen-t-id déjà belli TV Taqbaylit teɣleḍ, teɣleḍ i yefkan awal i wagi. D'ailleurs, d win i yessawḍen armi yeskufri. Mi sliɣ akken yenna-yas, ṣubb-it u bruk-it. Putain de merde, iṣubbeḍ kemmini. Kemmi d aqbayli, axir nekkini, a Maǧid Ɛelwac. Wellah ma tessawḍeḍ tifdent-iw, a ddin n Ṛebb. Xzu Ṛebbi cciṭan. Acu txeddmeḍ akka, a win? C'est grave. D acu? Iḥun Ṛebbi d live-ik ziɣen. Finalement, ufiɣ-d bennan d live-is. Winna, je m'en fiche. Maɛlic a bibi, ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Atan meskin, yesla-yi-d kan zeɛfeɣ. Ttwaliḍ, agad Ṛebbi, yesla-yi-d zeɛfeɣ. Hedṛeɣ ciṭuḥ s zzɛaf. Yuki-d, yuli-d ar ɣur-i. Pour me consoler, d-yini Ḥmed Aberkan. Wagi d aqjun, ah. D aqjun. Yuli-d ar ɣur-i meskin, hatan, hatan ay atmaten tettwalimt. Yuli-d ar ɣur-i bac ay d-yini Ḥmed Aberkan, ttawil kan, aql-aɣ da, aql-i da, ad k-ɛawneɣ, tout ça. Wagi d aqjun. Maǧid Ɛelwac iṣubb-iyi, winna-yas blokit-tt. Wagi aqjun-iw, iwala-yi-d meskin zeɛfeɣ, teẓra belli yeẓra, yeẓra deg wul-iw acu yellan ɣef tmurt taqbaylit, yeẓra belli nekk d aqbayli, d aqbayli iheddren ṣṣfa, d aqbayli xir kečč a Maǧid, xir aṭas n limakistes i yifeɣ nekkini. Ɣas ur ttekkiɣ ara di lmak, mi ffɣeɣ-ken deg waṭas n leḥwayeǧ. Tfehmeḍ? Mi bac ay d-tawim ay tesxedmem. Ay tesxedmem, parce que sɛiɣ lɣaci, d lɛib fell-awen. D lɛib, d lɛib. Umbeɛd, mi tekfam ccɣel, c'est malheureux, nekk yettɣaḍ-iyi lḥal. Ad d-tawim yiwen ad t-tesxedmem, mi d-tewwim yis lɣaci ad t-tḍeggrem. Ayɣer ah? Toujours la même chose. Donc, l'État algérien kunwi. L'État algérien. Ayɣer, ayɣer i txedmeḍ akka a Maǧid Ɛelwac? Ayɣer? Pour quelle raison? Et pourtant, uliɣ-d ar live bac ttrépondiɣ i uṭeḥḥan-ik yennan, vous voulez récupérer le 20 avril. Nniɣ-as, teǧǧiḍ ihedder, ur tsetḥaḍ, ur tenneḥcameḍ, tṣubbeḍ-iyi nekkini, tblokiḍ-iyi nekkini. Wellah ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Ur k-ttsemmiḥeɣ ara akk. Xaṭer ayɣer ur k-ttsemmiḥeɣ ara? Wellah am akken tenɣiḍ-iyi baba. Am akken tenɣiḍ-iyi yemma. Xaṭer d lɛib ameqqran ad tṣubbeḍ Ḥmed Aberkan, ad tblokiḍ di TV Taqbaylit. Inɛeddin ɣer Rebbi n TV Taqbaylit i keččini. Wamag Ferḥat, tout ça, winna, c'est autre chose. Neɣ Aksil, tout ça, wigi, ɛzizit fell-i. Neɣ Yugurten, Yugar-iten, ɛzizit mliḥ fell-i. Fkan-iyi leqder, fkan-iyi lqima. Keččini, ur ẓriɣ ara akk acuɣer, pourtant, je connais ton père, plusieurs fois, cekkreɣ-k-id, cekkreɣ-k-id plusieurs fois s wayen i txedmeḍ ɣef tmurt taqbaylit. Finalement, ziɣen takit, tesɛam akk des hypocrites akken tellam. Finalement, ziɣ tettnadim kan ad tesɛum lekwaɣeḍ, ad tesɛum ayennat, et c'est tout. Wamma ayen nniḍen akk ur ken-yecqa ara. Tamurt taqbaylit ur ken-tecqa ara kunwi. Maɛlic, anef-aɣ i wannect-agi. Ur yi-d-tuqiɛ lmeɛna. Tzeɛfeḍ-iyi, aɛṭik ṣṣaḥa. Jamais réussi yiwen i yezɛef akken i tzeɛfeḍ kečč. Surtout awal-nni, tenniḍ-as, blokit, tenniḍ-as, ṣubb-it u blokit. C'est grave, c'est grave. Kečč d aqbayli keččini. Mazal, mazal, après tettdiblokiḍ, ur tettdibloki ara la prochaine fois. K-ihdu Rebbi a Maǧid Ɛelwac, beɛɛed-iyi, beɛɛed akk deg ubrid-iw. Ur yi-sdibloki, ur yi-ttceggiɛ les invitations i TV Taqbaylit-ik. Ma yella TV Taqbaylit-agi inek, nekk ffɣeɣ-tt. U yerna nekkini, c'est un rapport, c'est une requête. C'est un rapport que je fais à Mass aselway Ferḥat Mhenni. Aqcic-agi kkset-t akk di le MAK. Kkset-as taqbaylit-agi, kkset-as TV taqbaylit. Il n'a rien apporté. Ara yettezzi, ara yettenneḍ, ara yeddawar, ara yettezzi, ara yettenneḍ, yesseɛya-yaɣ. Akk, d'ailleurs, akk nnan-d akk neɛya deg-s. Neɛya deg-s. Ka wen-d-iniɣ la vérité. Neɛya deg-s. Nekkini ɛyiɣ deg-s. Mi ara s-sleɣ ihedder, mi ara s-sleɣ yeddawar, i rebɛa, xemsa yid-sen d widak kan, d widak kan. Mačči d wagi d le MAK. Le MAK, c'est en profondeur. Akk Iqbayliyen akk sɛan ddṛwa ad ilin i TV taqbaylit. Akk Iqbayliyen sɛan ddṛwa ad ilin ar tmurt taqbaylit, ad ilin ar TV taqbaylit. Mačči rebɛa, xemsa medden i ka yettezzin dinna, winnat, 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 winnat. Ala. Nesɛa wigad yifen wigi d-tawiḍ akka, a winnat. Nesɛa irgazen yifen wigi d-tawiḍ akka s meyya iberdan. Bɣu neɣ qqim. Bon, anti ɣer tura i les coups de gueule-agi akken qqaren. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, le 20 avril-agi, ilaq ad d-tasem, ɣas d le MAK i t-id-iheggan, ɣas d le MAK i d-yewwin l'autorisation akk ad tmarcim di Tizi Uzzu, neɣ di Fransa, neɣ di l'Allemagne, neɣ di l'Italie, neɣ n'importe quel pays. Ɣas d le MAK i t-id-iheggan, d ayen lɛali i yexdem le MAK-agi, d ayen yelhan i nekkni alkul, akk, tout le monde, tout ce qui, Imaziɣen akken ma llan, Leqbayel akken ma llan, ilaq ad d-tasem akk kra n win iḥussen iman-is belli yettwaḥqer ɣef l'état voyou-agi i yellan di Lezzayer, ilaq ad d-yas ad imarci le 20 avril-agi. Nekkini aql-i helkeɣ ciṭuḥ ussan-agi. Ma zemreɣ, wellah ar d ad ruḥeɣ. Ma ur zmireɣ ara, acu ara wen-iniɣ? Aql-i kfan ifadden. 60 sna, ulac d acu ara rnuɣ. Izmer ḥal ahat live-iw aneggaru, ahat azekka ad sahleɣ, ad mmteɣ, on sait jamais. Donc, ad d-iniɣ vive la Kabylie, vive la liberté, vive Ferḥat Mhenni, vive Mass aselway Ferḥat Mhenni, vive Aksel Belɛebbas. Ma d ugaden i t-id-yettabaɛen, surtout wigi akka yeṭṭfen TV taqbaylit, wigi, ad wen-d-iniɣ briɣ-asen. Nekkini divorciɣ yid-sen. Donc, j'espère que ad yi-d-fehmen les makistes, comme quoi le favoritisme-agi ur yelha ara, ur yelha ara, ur yelha ara, ur yelha ara. Ur yessawaḍ ara awal, ur yessawaḍ ara tidet. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Xaṭer tella Masilva, par exemple, tagi zemreɣ ad tt-waliɣ i TV taqbaylit, u ad ferḥeɣ yes. Awer ur d-tawim ara Masilva-yagi. Ayen ur tt-id-tawim ara tagi? D tagi i yelhan tmurt taqbaylit, d tagi i yelhan d tajurnalist. Attan chaque jour deg winat i les lives, ad txeddem taqbaylit. Txeddem taqbaylit xir n Maǧid Ɛelwac-agi. Anda ad iddu Maǧid Ɛelwac-agi? Xaṭer, ad wen-d-iniɣ, a les makistes, tameṭṭut taqbaylit d nettat kan i izemren ad tesdukkel Iqbayliyen. Ma Maǧid Ɛelwac, ahan ara iferreq. Ara iferreq Iqbayliyen. Wacu i sen-d-yewwi? Deg wasmi yella, icba Rebbi, le MAK yettṣubbu. Yettṣubbu, yettṣubbu, yettṣubbu. Ɣas kkset-t le plus vite possible. Je n'ai rien contre lui neɣ acu, mais walaɣ amek ixeddem, amek iqeddec, leqdic-is mačči deg winat i ilaq ad yili. Leqdic-is, fket-as ayen nniḍen, fket-as, ẓer nekkini, Aẓarruj, ar ttara Aẓarruj. Mais TV taqbaylit, ar teddem Masilva, ar tedda aṭas n teḥdayin, i ttwaliɣ c'est des makistes, qeddcent, oui, amek i s-qqaren, Laure Bruni, amek i s-qqaren, ack-itt tinna, tessen ad tehder, tuli-d plusieurs fois, walaɣ-tt dinna, tuli-d, ack-itt, awit-tt-id ar TV taqbaylit, d tidak i ilaq ad txedmem. Ama ur d-tesmeḥsem ara, moi je m'en fiche, duqa lmeɛna. Acu iruḥen nekkini? Aql-i ddunit-iw xedmeɣ-tt. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye.